Head Eesti, hea Eesti rahvas, aitäh teile kiiresti reageerimast, et tänase päeva märksõna ongi kiirus ja valmidus, et valitsus otsus tegi siis täna tähtsa otsuse. Ma annan sõna kaitseminister Hanno Pevkurile lähemalt sellest rääkimast. Aitäh, tere päevast. Vabariigi valitsus tegi hommikul telefonistungi ja me otsustasime kokku kutsuda lisaõppe kogunemise kolmeks päevaks, tänasest kuni pühapäevani. Keskendume Lõunamaa kaitseringkonnale. Me oleme teinud teatavasti juba läänes. Hiljuti olid küll mitte lisaõppe kogunemised, aga suured kaitseliidu õppe kogunemised ka põhjas, mille nimi oli Hunt, ja Kirdes, mis oli siis Põhjakon. Väga ilused nimed. Seekord oleme traditsioonilised. Lisaõppe kogunemise nimi on Okas, Okas 2. Ja mida me täpsemalt teeme, sellest räägivad kaks kindralit. Minul on mõned sõnumid. Esiteks sõnum kõikidele peredele. 607 inimest saavad kutse ja kõik need, keda see siis puudutab Lõunamaa kaitseringkonnas, täpsemalt siis Tartumaa, Põlvamaa, Valgamaa, Viljandimaa, Võrumaa. Et palume siis mõistmist ja vastutulekud, et teie lähedased, kes on Kaitseliidu liikmed, kes on maakaitses, saaksid tänasest kuni pühapäevani Eesti riigikaitsesse panustada. Ja noh, kuna on külm, et siis kartulit panna nii kui nii ei saa, et palun siis selle võrra mõistvat suhtumist, et meid naised, kes kutsele peavad reageerima, saaksid seda teha. Ja teine üleskutse on Eesti ettevõtjatele, sest et kutse läheb välja nüüd ja kohe, või õigemini just on juba läinud praeguseks. Ja et praeguseks on juba kutse välja läinud kõikidele reservistidele, nii et need, kes pidid täna töö juurest ära minema või veel peavad ära minema, palun mõistvat suhtumist. Me ei tee seda kuidagi sellepärast, et ettevõtjaid kiusata või inimesi kiusata, vaid me teeme seda sellepärast, et testida meie enda kaitsevalmidust ja vaadata, et me oleksime igal ajal valmis Eesti rahvast ja riiki kaitsma. Aga nüüd, mida me täpsemalt teeme, siis kaitsejuhataja ja Kaitseliidu ülem annavad täpsemalt ülevaate. Sõna on kaitsejuhataja kindral Heremen, palun. Tere päevast. Viime läbi lisaõppe kogunemise, jätkates maakaitse üksuste väljaõppega, ehk siis sellega, mida me tegime jaanuarikuuses Lääne maakaitse ringkonnas, ja viime nüüd läbi õppe kogunemise Lõuna maakaitse ringkonnas, nagu öeldud 607 inimesele. Tegemist on maakaitse kohalike üksustega, mis on komplekteeritud Kaitseliidu liikmete baasil. Need üksused tegutsevad peamiselt oma maakonna, ehk maleva või isegi valla piirides. Ja on tegelikult ka ettevalmistuseks augustist kuni oktoobrini toimuvale õppusele, mida me oleme nimetanud ussi sõnadeks, kus me kutsume 10 000 reservväelast, keda me oleme määranud maakaitse kohalikesse üksustesse ja kes siis harjutavad selle ajal oma sõja ülesandeid. See, mida tänasest kuni pühapäevani inimesed näha võivad, on maakaitse üksused väikestes gruppides 5-10 inimest. Väga vähe tehakse pauku, palju rohkem käiakse kohalikus piirkonnas ringi ja planeeritakse oma võimalike tegevusi. Ja täpsustatakse ka siis kohalike toetusvõimalusi, olgu see tõkestamine, majutus, toitlustus või midagi muud. Ja see on minu poolt kõik. Kaitseliidu ülema brigaadi kindral Ühtegil. Palun. Ja tere päevast minu poolt ka. Lõunamaakaitse ringkond, see on siis 5 malevat. Tartu, Põlva, Võru, Sakala ja Valgamalev. Nende isikkoosseisud siis tuuakse välja. Mitte kõik tervik isikkoosseisud, vaid põhirõhk on siis just nimelt territoriaalkaitse üksustel, mitte siis nendel tavalistel võitlevatel üksustel niivõrd.
Ja see ongi see põhjus, mille pärast nad just oma kodukohas enne kõike ka õppust läbi viivad, vaadates üle siis neid võimalike piirkondi ja kohti, kus nad peaksid rakendust leidma ohu korral. Kindlasti on see huvitav õppus paljudele, kes sa tulevad, sest tegu on selle kontingendiga, kes ei käi igal nädalavahetus väljas, vaid täidavad oma koos siis nii tihti, kui neil vähegi võimalik on. Ja me oleme positiivselt meelestatud praegusel hetkel ja positiivsel seisukohal, et tuleb ilusti üksud välja. Loomulikult on kevatööde aega, aga nagu siin juba jutuks oli, siis Lõuna-Eestis on suhteliselt jahe praegu, nii et kevatöödega ei juhtu väga suurt midagi, loodetavasti, kui nad paar päeva ootavad. Üksused ise on siis komplekteeritud tavapäraselt, on näinud välja nagu kaitseväelased ikka ja nagu ka kaitseväehata ütles, siis me ei tee suurte üksuste liikumist, vaid on siis tegelikult rühma ja isegi jao taseme üksuste liikumised maastikul näha. Ei tohiks häirida oluliselt kohaliku keskkonda ja tavapärast tegevust nädalavahetusel. Kaitseliitlastele ütlen, et lisaõppe kogunemine on lahinguvalmiduskontroll. Seega kindlasti tuleb ennast näole anda, sest selle järgi hinnatakse teie ja teie üksuste võitlusvõimelisust. Nii et positiivset suhtumist, rõõmsat meelt ja kõike head nendeks kolmeks päevaks. Aitäh! Ma ütlen paar asja veel, et mis võibolla on oluline, aga kuna tõesti need kutsutavad inimesed ei käi väga tihti, siis me tuletame meelde tegelikult ka läbi avaliku meedia, et me kompenseerime inimestele sõidukulud ja me kompenseerime ka siis päevarahaga seda vastavalt sellele, millisel teenistuskohal ollakse. Et see on seal vahemikus 37-50 eurot päevas, on see kompensatsioon, mille inimesed siis meie poolt saavad. Aga jätkuvalt loomulikult põhiline ikkagi on see, mida kindral ühtegi ütles, et inimesed tuleksid välja. See ei ole kuidagi, mõtlen, et see koht, kus peaks hakkama ennast peitma või midagi muud taolist, et tegelikult see meie vaba tahe ja Eesti riiki kaitsta, aga et oleksid need kompensatsioonid ka välja öeldud. Küsimused. Nii, palun, võimalus suure saali küsimusteks. Tundub, et ei ole, et siis on võimalus teha ka üks-ühele intervjuusid kuni kella 12. Suur tänu!